Nabonun thusim ngai dingin kahin lem kit uve. Tunia hin thusim kidang tah khat ana sei kit utin. Hichea kimu kum 2 a tah chapang nu hin nathusei angai pet a khatvei sehseh anui a ahi jongle, nakinaipi, na insung miho khat thina ding nailamcha a um ahi ti hi Nepal gam pumpi mihon ana tahsan u khat chu ahi. Amaho hin atahsan keuseh u hilouva, amaho satah a jong ana to u ahin. Itia hiche chapang nu hi, hitia hi jat chompi a thil bol thei hi ham itile, ama hi milim ho Hindu ho pathen Durga atiu chu ama sunga hi hung lut kit ahi tia hi atahsan u ahi. Ama hin athusei jouse adih in, mihem khat chu mitsal jep a avet jongle vangsetna atoh jeng thei in, ahiloule phatthei aboh ho chu avangsetna jouse jong amang thei e atiuvin ahi. Hiche chapang nu hi hitia athilbol theina ho jeh ahin Nepal gam sunga leng ho, gam lamkai ho le milham chan geiyin kum sot tah sung pathen banga agel uva ana hou jing u khat chu ahi. Amanu phattheina jeh a hi tukhang Nepal gam jong hi hitia hi stable tah a um jing thei ahi tin jong asei un ahi. Ahile ipi i atile Nepal gam pumpi in hiche chapang nu hi amilim semthu, apathen nu u ahi tia hi alah uva, athusim che dan le ahung umdoh dan ho, itobanga iti hung kipat ham ti ho le, hiche tahsan hi agam chon dan a um mong mong ham ahiloule doi le ai tahsanna a kona hung pungdoh ham ti ho tuni video a hi themkhat ina vet diu ahi. Hiche thusim hi achesa kum 100 masang lama kona hung kipan ahitai. Hiche laiya chun Nepal gam adeh a Kathmandu chu hitia houlam a hin akihapeh lheh jeng un, muntin gamtin in houlam thu aha ngaisang lheh jeng un ahi. Hitia chu Kathmandu khopia miho chun hinkho kitup tah a ana man uva, alenggam chu Malla Dynasty vaihomna noiya ana um ahi. Amaho hi hitia houlam a akihapehna jeh u le kilhaina thilbol ho, religious duty aha bol val jeh un, lei pathen te tah jeng jong amaho kithopi dingin ahung kipedoh uve tin jong asei un ahi. Hiche laiya chun jan khat hi jan khang kim lang mi imut nung lama hin lengpa Jaya Prakash Malla chu a indan sunga chun achangseh in ana touvin ahile, a insung chu lhagao in ahin lo dim jengin, inkot le windows ho jouse akikha vangin, a room sunga chun numei khat hi ahung kilah in, ama chu amel jong ahoi lheh jengin, vet nom nom aumin ahi. Ama a kona anam hung doh jong chu anamtui selin, atahsa jong chu avah in, lhagao pathen ho hile akilom e atin ahi. Hitichun hiche pathen nu chun lengpa chu anaiphei in, amasanga touna a chun atouvin, akhut in hiche kichepna dice chang ho khu ala in, table chunga chun aga thelha in ahi. Ajeh chu hiche table a chu kichepna Tripasa kiti hiche dice game ho khu um ahin, hitia chu dice chu table a aselhah a chun lengpan jong ama chu hiche game chu kichem nom ahi ti chu ahet jeh in, jan noiya chun hiche game chu akichem khom lhonin, pathen nu chu ache ding phatnin lengpan jong adong kit in, itih le kahin mu kit thei ding ham atile, aman jong, mi jouse imut jou nunga hiche room a hi nachanga na um titih le, min ahet louna ana le kahunga, hiche game chu ikichep ji ding ahi atipeh in ahi. Hia hin pathen nu jong chun aseiyin, lengpa tilou midang himhim ama hung chu ahet theilou ding, ajinu jengin jong ahet lou ding ti ahi. Itiham khat a midang ahe aum kha ahile, kahung kit talou hel ding ahi tia hi asei ahi. Hitia houlam a lunglut le kipe miho a dinga, hitobang ahou pathen akoma ahung kilah a, game kisan akicheppi kiti chu lengpa a dinga jong ichan geiya kipa thanop um ding hitam ti chu gagel jong leu chun nageldoh jeng diu ahi. Hitichun ajingin jong lengpa in aleng hina dola atoh ding jouse akitoh chai jou nungin, a room sunga chun achangseh in atouvin, alenggam sung mipi jouse a imut nung peh a chun apathen nu chu ana ngah kit tan ahi. Ajeh chu apathen nu chun kitepna anei a, ahung chu midang ahetsah lou a ahile, hung kit a game jong chu akicheppi kit ding, vision ti chu khonung hung lhung ding thil ho hettheina jong kapeh ding nahi tia hi asei ahi. Hinlah aguh a thil kibol kiti ho hi sottah a che hoi jou ji pon, lengpa jinu, lengnu chun hitia jan seh le achangseh a room a aum jing chu ginmona khat ahin nei tan. Lengpa hin numei dang khat toh affairs anei hi khat ding ham tin agelin, itia jan le akoma hung gih ji lou hi ding ham ti ho chu alungin aboipi in, thuchen hetdohna ding tin lengnu chun lengpa chu aguhcha in ajuiyin vetlhih ding agong tan ahi. Hitichun mi jouse a imut jou nung lamin lengpa chu a room sunga dinga achangseh a achelut pet a chun, lengnun jong anung ajuiyin agavelhi tan ahile, lengpa room sunga kona chu vah kidang tah khat hung vahdoh chu agamudoh in, lengpa chunga hi thilse khat toulhung hi ding ahi tia hi aginmo jeh in, kintah in kot chu ahongin adellut jenga ahile, insunga chun lengpa chu numei khat toh tripasa game chu ana kichem lhonin, ahin numeinu a kona hung vahdoh lai jeh chun amel chu itobang ham ti lengnu chun amu thei pon. Hia chun lengnu in jong hichenu vang mihem maimai hilouva Pathen nu ahi ti chu ahechen tan ahi. Insunga lengnu hung lut amu phat in Pathen nu jong chu alunghangin, lengpa koma chun, nakitepna nasukeh tan, lengnun eimu ahitan, tua kona kahung kit talou hel ding ahi, atin. Lengpan kamkhat cha hijeng jongle asei masangin Pathen nu chu amang paipai tan ahi. Hiche jouva kona chun thil che dan ho chu adihlam jengin ahung kiheidoh kit tan. Alenggam sung jong asedeh in thil jouse aphalam sangin aselam jengin akiheiyin, Pathen ahounau ho jong suhboiyin ahung um panin, theiphung ho jeng jong aga asodoh tapon. Agam sunga chun setna ngen ahung lhung jing tan, leng inpi sung jeng jong boina ngenin ahin lhun khumin, lengnu jong nasatah in adammo in, hiho jouse hi Pathen nu alunghanna jeh a soh ahi ti chu lengpa chun ahen ahi. Hiche ho jouse semphat a suhdihna dingin nikhat chu lengpa hin hichea a Pathen nu Taliju Mata kiti chu jan khat hi ama houna kin ahin neiyin, nikho tamtah sung hi an jong nelouvin aumin, jat chom chomin a Pathen nu koma dingin kilhaina abolin, a imut lhah kah tilou phat dang jouse chu hiche a Pathen nu lunglhaina ding chu ngaito in, hiche mantras kiti chu asamsam jengin ahi. Ahile, hapta ijat ham hitia chu ahin bol jou nung chun a Pathen nu chu amangin ahung kilah in, nang dinga vision kapeh talou ding nahi kana ti ahi jeh in, kaseisa chu kale lahdoh lou ding ahin, nakoma jong kahung kilah kit talou ding ahi. Ahinlah, alampi khat umsun chu ahile, Newari Buddhist community sunga Sakya phungkhai lah a numei chapang khat form a kahung kilah ding ahin, kei neimu a neihet ahitah jeh in, ama chu namumu le koi ahi nahet jeng ding ahin, ama chu keima ma kahi ding ahi, atipeh in ahi. Hia kona chun lengpan jong lha tamtah sung hi hiche chapang nu chu ahol hol jengin ahile, ajo jona in agamudoh tan ahi. Lengnun jong hiche chapang nu chu lengpan amutai ti thu ajahdoh phat in ama dinga chu leng inpi tobang khat asempeh a, hilai muna chu Pathen nu banga loupi tah a akoi dingin ahilchah tan ahi. Hitichun lengnu thusahna le hilchahna banga chun lengpan jong abolsoh keiyin, nomtah in lengnu bangin hiche chapang nu chu akoiyin adomsangin ahi. Ahile hitichun chea kona chun alenggam sung chu thil che dan ima jouse abep bep in ahung kitup kit tan. Chutichun hiche chapang nu chu Nepal a dinga amasapen First Kumari tin ahung kihen, chapang nu umna dinga lengpan asahpeh inpi jong chu Kumari House tin akihe tan ahi. Ahin leiset a hin nopni jong atonsotna um ahipon, dani jong atonsotna hidehlou ahi ti hi ami jousen akihet ma bangin, hiche muna jong hin imama kitup tah in ana chesot dehpon, thil khat aphat le adang khat aseta lele in ahi. Hiche Kumari Palace a jong chun thil kidang tah khat ana soh kit in ahi. Lengpa chu atampen in kisei jongle kum 100 bou hing thei ding ahin, ajeh chu ama jong mihem mama ahin. Hiche a Pathen nu chu mihem a ahung kilah ahi jongle ama jong akumkho a hing thei deh ding hikit lou ahi. Ajeh chu mihem tahsa hi atampen a kum 100 ho khel kihing theilou ahin. Chuna kikah a chu a Pathen nu chu mihem tahsa a ahung chen ji jong chu sot tahtah um thei dehlou, mihem akum atam chan a chu atahsa athenna jong chu lhom deudeu hikit ahi. Ahile hiche ho jouse boina ho suhlhap a semphatna ding tin, Hiche chapangnu Kumari masapen a aneinu un akivon sana dangka thil manlu ho chu akoitup uva, aban kit tengle rituals abol uva, chapang ding khat hi alhendoh kit uva, ama chu official tah a Kumari thah ahi tia hi phondohna anei uva, taona le thilto ho abol uva, chea kona chu a Pathen u lhagao chu ama sunga chu ahung chen kit theina dinga hi ana bol jiu ahi. Hitia chu abol uleh a Pathen nu u chu alhendoh u mihem nu chunga chu hung chenglut thei ahi tia hi atahsan u ahin. Hiche atahsan dan uva chu numei chapang khat Kumari dinga alhendoh penpen u chun thi anei masang sea chu ama chu atheng ahi tia hi agel uva, a Pathen nu u chu asunga cheng thei ahi tia alah u ahi. Hitia chu chapangnu chu ahung khanlen a thi ahin nei pat a kon le ama tahsa chu theng talou a, milham maimai hung hiji ta, tia chu a Pathen nu u chun ama tahsa chu adalhah ji ahitai tia hi atahsan u ahi. Hitia chu a Pathen u lima kilang dinga alhendoh u a Kumari nu u chun thi ahin nei patpat le ama chu milham maimai dan a akoidoh kit uva, Kumari thah ding ahin hol pat kit jiu ahi. Hiche a mihol u le alhendoh u jong chu bailam cha ahi kit pon, patepna jat chom chom aneipeh uva, amilhen ho jong chu Newar Sakya kiti jat mi ho a kona chapang kum 4 kum 5 noi lam ho hi kit ngai ahi. Ajat mi khat popo jong chu mo hithei kit lou, ahung kondohna api apu khang thusim kisan akholchil kit uva, akinaipiu, asopi, a u anaote ho le amaho insung chun midang akichenpi kha uvem ahilouleh amaho hin dihlou tah a chonsetna ana bol kha uva, thilse ana bol kha uvem ti ho kisansan akholchil jiu ahi. Source abanga kisei danin Kumari kiti ho hi Vajracharya jat mi ho a kona jong kilheng ji ahi tin akiseiyin, hinla hiche teni tilou adang akilheng e ti vang aum deh naipon ahi. Akisei danin hiche a Pathen u mihem lima ahung kilahna ji mi ho chun 32 sign kiti anei un. Hiche sign nei numei ho bouseh chu a Pathen u Kumari kiti ho a chu atun uva ahou thei bou u ahi. Hiche sign ho chu themkhat gave leu hen. Amanu chu amit gei bonga bang hiding, adip chu keipi a banga lena sun thei tah hiding, amalpi ho chu sakhi a bang ding, a-osu jong onem hiva hiding, alei sao hilou ding, amit vom hiding, ahinkhoa dammo khalou hiding, aha jong bonga na ti ho umlou ding, atahsa a kisuhkhahna nung le birthmark kiti ho umlou ding, aha thengset ding, asam voma jolsel hiding, amaiso lunglhai melpu hiding, akhut hoa kisuhmona imacha umlou ding, akeng jong chutima a, atahsa ho jong chutia chu ima jouse bulhing sohkei ding ti ahi. Abailam pena kisei le ama chu nolna beihel hiding tina ahi. Hiche check abol ho jouse hung lolhing numei ho chu thempupa jinun phatecha khatvei avetchil kit a, chea kona ahimona neocha khat kimudoh ho jong chu kipaidoh kit ji ahi. Hiche ho jouse achai tenguleh alhendoh u numei chapangnu horoscope chu agam lengpa ahilouleh agam vaipo president ho horoscope toh kibang hikit nam tia hi avetlhah kit jiu ahi. Hiche ho jouse achai soh tenguleh achaina pena atest uleh ahahsa pen chu hiche Kal Ratri atiu, Kali Mata Day tia jong kihe. Hiche ni le khun loi 108 le kelcha 108 hichengse hi Taleju Mata Temple muna a Pathen u Kali Mata koma dinga ana katdoh jiu ahi. Chutia chu hiche gancha atha ho jouse aluchang sese chu insung thimbet khat sunga hi akoilut kit jiuva, atahsa ho vang chu apolama lampi pang hoa akoi jiu ahi. Hitia chu thil ima jouse chu akigontup jou tengleh hiche alhendoh u numei ho chu hiche gancha ho lu akoinau room lama chu achangseh a achesah jiuva, hiche gancha thisan matdimna lampi lah a chu kicha louhela ajot galkai a, hiche insung thimbet sung chu alut ngama ahileh ama chu mi hangsan mongmong ahi tia hi alah jiu ahi. Chujou teng chuleh test abolnau final stage mongmong chu ahin phah uva, hiche gancha atha u loi le kelcha 108 cheh alu atanlhah uva, alu ho akoinau insunga chu numei chapangnu chu kot akamkhum jiu ahi. In kot ahin, window ahin, aboncha akhachah kheh uva, Light vah neocha kisan alutsah lou uva, hiche insunga chu jan khat sung achangseh a aumsah jiu ahi. Chapangnu chu akichat a ahung pen ham, aka ham ti ho aum a ahile ama chu alhing jou lou a alah uva, kichatna imacha neilou a aum khovah a ahile ama chu a Pathen u asunga lut a cheng ahitai tia hi alah jiu ahi. Kumari ahina thei dinga chu hiche room sunga kona chu kichatna kiti umlou hel a ahung doh angaiyin, achuti lou a ahile ama chu alhing jou poi tia hi apaidoh kit jing u ahi. Chujou a chun test khat hi ana vat kit nalaiyin, injo langa ihin sei u sana dangka akoitup ho jouse chu chapangnu anga ahin gollhah uva, hiche ho jouse lah a chu hoiche pen chu lui pen em ti alhensah kit jiu ahi. Ajeh chu amaho tahsan dan a chu hiche chapangnu sunga chu a Pathen u chu lut ahitah mong mong a ahile, aman ana kivon masat pen sana dangka ho chu ahet tei ding ti ahi. Ahile hitia athilbol ho jouse hin suhbukim a, test jouse hin jousoh mi jong ana um ahinan. Ahile ama sunga chu a Pathen u chu lut mong mong hinan tem ti hi dohna ahi kit in ahi. Hitia chu mi khat chu Kumari ahi tia ahin lhendoh uva, aphondoh jou teng uleh, alhendoh penpen u chu Taleju Mata Temple a apui jiuva, hilai muna chu suhthengna anei kit jiu ahi. Hitia chu mihem tahsa ngaichatna ho a kona achom khendoh uva, Tantra Mantra kiti kithoina khat a kona hi atahsa chu asuhtheng jiu ahi. Chujou teng chule ama chu Kumari inpi lama chu apui kit uva, kin jat chom chom jong abol kit uva, Kumari touna, leng touna banga kisem chu hichea chu atousah jiu ahi. Tutu a Nepal Kathmandu Karan Kumari hi Arya Tara Sakya ahin, 2025 September 30 nia chu Kumari hina hi ana kipe ahin. Hia chu kum 2 le lha 8 bep hinalai ahi. Kum 2 le lha 8 bep numei chapang khat in patepna hijat jat ahin suhbulhit ding chu tahsan aum behseh pon. Ahinla amaho seidan in vang abona ahin josoh kei ahi, tin asei un ahi. Agam mipi atamjo in ama khu a Pathen nu u dan a ahou u ahin, Kumari a ahin tundoh jou nung teng uleh kilhaina le kin jat chom chom abol uva, Pathen bang banga agel jing u ahi. Ahin, hiche a Pathen u Kumari ho hi aham diu jong kiphal lou, amiho chu avetna, maiso jat chom ti ho jong anei ngailou hikit ahi. Ajeh chu hiche a Pathen bang uva agel uva ahou u Kumari ho hin anui u ham, akah u ham, hutbeh le ama anga thil ima hung kituhdoh ho chu alah a, aneh khah ham ti ho aum khah a ahile, a insung agamsung kisan a gamna hise nasatah hung lhung thei ahi tia hi ana tahsan u ahi. Hitia akisei seh seh jong chu hilou a, tamtah vei jong ana lhung kha ahitai tin jong asei un. Hiche jeh a hi tuchan a jong chutia chu atahsan jing nalai u ahi. Hijeh a hi Nepal Kumari ho lim kikapdoh ho jouse khu veleu chun, alhangpia tamjo khu alunghang hang bang jeng uva, anuinau kimu khalou tabang ahi. Chuna kikah a chu hiche a Pathen ho hi koima bou toh kihou a moh pau pau ahi kit pouvin, ama hin sintu ho le a inko akinaipi ho chacha tabou kihou thei u hikit ahi. Chutia chu kum khat sunga hi ni 10 a kona 12 chan ham seh seh hi aumna inpi le a in chu adalhah thei bou ahin. Hiche ho jong chu ama ahounau kin thupi ni ho bou hikit nalai ahi. Hiche ni ho teng le chun ama hi lengtouna tabang a hi ahin put tho uva, tol achot khahsah lou hel u ahi. Kumari khat hina in ama hin savun kiti ho popo atongkha ngai pon, anche louhing ho bou aneh in, hijong chu ama vekol a ana pang caretakers hon asem ho bou aneh kit ahi. Ama hin physical activities ho hatah a abol ding jong akiphalpeh pon, ajeh chu akisukha in, athi along kha dem ahilouleh adammo sah kha in, atahsa chu asutheng mo kha dem ti ho vendoh tei ding atiu ahi. Ajeh chu hitia chu aum kha a ahileh, a Pathen u chu chapangnu tahsa a kona potdoh jeng ding ahi tia hi alah u ahi. Itiham khat a hitabang thil chu ahung sukha a ahileh, numeinu chu thinei thei hinai hih jongleh, Kumari ahina a kona alahdoh jeng jiu ahi. Langkhat a sei dingin hitia kum chapangcha ihi a kona gamsung khat Pathen dinga, Kumari dinga lhendoh a um a, mihon Pathen banga eihou ding idei jouse kimu a chan thei ding kiti ho hi nomtah hile akilom vangin, khat lama isei a ahile, hiche hi jail a um toh thakhat chet ahi. Ajeh chu chapan lai, loi ingai ti lai, ikichep nom lai, hinkho nop ding lai jouse eikilah peh ahin. Itahsa chunga maha neocha khat maimai jeh a jong Pathen banga eitundoh nauva kona eikipaidoh kit jeng thei ti ho chu hinlo umlou tobang ahi. Agam mipi in atahsan kit khat u chu ahile, hiche Kumari ana hi numei ho hi jinei pha ahung hiuva, ji ahin nei tengule akichenpi ho koima adamsot aumpoi tin asei kit un. Hijeh hin hiche Kumari ho hi numei hina thi anei uva, Kumari ahina a kona akilah lhah jou uva, jinei chanei ding akisah tengule koiman akichenpi nom ji tapouvin ahi. Hiche Nepal Kumari ho thusim hi atamjo confidential ahin, koiman achen achaiyin ahe jou pon, hijeh chun tunia isei u jong hi akah lah a akihai, akijaosah lou le mun min, mi min kiti ho jeng jong hi adih chetna kiseidoh lou um maithei ahin, hijongle ana kihethem u hitin. Tunia dingin hichan chu hiuvintin, video kit a kimu kit dingin nabonun. Stay safe and stay blessed.